Asung kerta lugraha sira ipun tenang. Kawangsul kauliang pepait mai ka jagat Dirah, uliang kasinengguh ia bisa ngalih. Sawiréh iragné mangalih. Lamak kadi sida ngalah makan di kanang pangreh. Riwus pada manadi kanang desti. Ruga. Dasira Wirata Sungsang, wangatapaning tapa mantra wawite. Wus pacatwa sira ri tegaping aji darma iki. Wantian awijang-wijang sira. Ada lumihan sira di kekanan pasaman. Iya. Yan mengkene kawisayan sira. Sangapa wanya salinganing manusa. Dedemit jin setan. Brekala-brekala mamedi gaman. Tonanda lu. Mikat lawan. Kula tumpang. Aduh. Dadi rep-sirep sahananing sadawara. Ri sada kalaning pawijayan pura Wirata Sungsang. Menawi sangkane alontah kawisayan sira, ya matanian akueh ana wong dateng minta angaji lawan sira. Lamakana manadi sisia. Dadia pada semuyuk di kanang sisia prasama. Aresik. Ya matanian asli. di suargané wong Prabu. Iya. Lugra, lugra pasang tapih. Sisianta minta 50 raga lawan sira Hyang Maha Guru. Aksi sembah pangubaktin titiang. Hyang Maha Guru. Aksi sembah pangubaktin Ida Dwi Raja Sing Ratu. Iya. Oh, Sang Kerta Nugraha sira ipun tenangan. Sembah pamulih kasembah lawan Hyang Hyang. Aliwara. Satwaluya. Katiraten Tirta Amerta wiakti manah titiang. Tan bina sakadi ya i kayuda. Polih raris. Toya rikalaning sasih kapat, asapunika ya ngrasayang titiang. Liang minakadi sikian risampune. Wénten kadian Hyang Maha Guru, Hyang Paduka Betari, ledang. Ledang nedunin minakadi sikian titiang. Riki ring pasaman ketepeng rengkeh. Iya. Déwa Wirada Sungsang koingan. Keluargita tuah sira ipun. Lumihan kahanan ketepeng rengkeh siang. Kita masih sisian-sisian I Déwa subakti tekén I Déwa. Hai, Ratu. Saya pasti bisa jadi pengentahan ketepeng rengkeh. Punika taler pada sisian-sisian kéné, dahat pangubakti ring Ida. Ayu sira Hyang Maha Guru amuji-muji sampunang. Sampunang Hyang Maha Guru ngajeng sisian titiang. Wénten kadi asapunika ring pasaman ketepeng rengkeh. Wit sangkaning pangubaktin para sisian titiang makasami. Ketaler pinaka sisian Hyang Betari. Ya, ya. Ayo, penyeroan. Saya waktu ya. Ayo, nang di pojok dulu. Nggih. Hyang Maha Guru. Tan kadi rasa becik yén ngiring titiang Hyang Maha Guru mareraosan ngadeg sané mangkin lurus, lurus. Niki wénten tengah pasangan terus melinggih, melinggih Hyang Maha. Nah, yén suba kéto jalan laut, dija mémé lakar. Niki wénten tengah terus, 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 terus. Yadian di dirah, yadian di ketepeng rengkes, mapan nyai pinaka wang jero ditu di dirah sing kena. Tutugang pangubaktin nyai ning ayah. Wah, nyaut loke nyama-nyama. Nyai ini. Wah, ada aturan sematra ring Ida Hyang Maha Guru. Saketepé rauh mriki. Panjang banyak ini. Jumlah, jumlah, titiang Hyang Maha Guru. Modern. Paléron jagat inggih Hyang Maha. Duaning sima riki ring jagat titiang ring ketepeng ring titiang sapunika. Yén wénten tamiu rauh, patut minakadi titiang ngaturang panyembrama ring Sang Tapa punika, napi malih raris sané mangkin. Inggihan Hyang Maha Guru pinaka guru titiang. Sané mangkin ledang raris ngletunin minakadi titiang. Niki wénten bokya samatra pinaka tatakan panyembraman. Durus, durus ledang ngumahang puniki kanggiang niki. Mémé Ayu Bagia ané duka jani. Mula I Déwa nyén sisian mémé ané mau tamu. Kémaon kakatang duaning tan magatra jagi tentun niki kilap niki ring warung rohan niki. Sing ja isin boga ané lakar siniang niki. Sakéwala nyeket tulus I Déwa ngaturang boga. Bisa, bisa, terus, terus, terus. Mari, mari. Nyai, mari. Nyai, tawang di Banten ada saté. Déwa Ratu nasi kotak di sesuatu. Nah, Déwa lautan, lautan kacang itu. Terus, ya nampun urusan ini yang nyambut. Ayo, yang jadi duaning sisya. Patut kaya sapunika. Wéh, saté. Déwa Ratu. Nyai dot kan saté. Ampun, Déwa Ratu. Oh, ampun. Pun, pun, Nyai ngelah saté. Kan titiang madué saté, wau ampun nunas ring Ratu. Manis sih, ngajak saté, tepuk ada sing ngelah. Durung panyeroan mémé dengan saté. Bang bisa ya malu maraé. Ampun, iki ada kelis ke payu kan. Penting mémé bagi bahasa. Duaning sampun minakadi pun orang kojok orang. Sané mangkin jagi tunas ya. Duaning saka teméné kadi Hyang Hyang Betari nedunin minakadi sisian-sisian niki ring pasaman ketempeleng. Yén tan iwang mantep titiang menawi wénten cakap sané mabuat ajang raosang. Sané mangkin yén dados sisian sané durus, durus mawacana sisian Hyang Betari. Nah, kéné nya. Pang Déwa nawang. Sapetekan méméné mai, nah nedunin anaké buka Déwa. Sawiréh ia cening jekeng pianak mémé, suba kapinang kema ka jagat Kediri. Ida anak sampun kapinang. Bener. Amat ya mawibawa jagat nika. Napi mawinan? Ratuné ring Dirah masanding raris mawarang sareng Prabu Kediri. Amat ya jangki karyané ageng né. Yén malu to Déwa ulah kedék. Disuban yén ditu ia cening Ratna Mangali. Kawangsul kuliang kapaid mai ka jagat Dirah, uliang kasinengguh ia bisa ngaliah. Sawiréh I Ratna Mangali panak pinang liak ka di bumi tawang Déwa. Begitu pun. Kawaliang Ida Anak kadi asapunika. Oh, bener. Kapaid. Sira kecacak I Patih Madari. Cicing mati-mati. Bantang wicara. Duaning kasinangguh Ida Anak taler nglarang sané kabaos Darma Weci kadi asapunika. Oh, bener. Sané mangkin, sané mawinan raris Brahmadya ring sidané kayun. Tur kayuwakti. I Ratu nglarang sané titiang raga. Mangkin kasinanggeh raris Ratu pinaka inang hyang. Patut kadi asapunika. Iya. Wah. Déwa Wirata sungsang. Nyén sujatiné élon di déwa. Mémé apa cicing I Patih Madri. Wali wara. Makin, makin demen. Udah kena nidang, kena niaja malu. Ampunang nyambet dari kami duka niki. Titiang nénten jeng iloné dipun I Patih Madri. Duaning patut kadi raos I Patih Madri, I Ratu sakti. I Ratu pinaka I Ratu Nengah. Anu mesti terangkan. Sané mangkin raosan kadi asapunika. Kan wantah patut. Yén ten kadi asapunika raosan, wau liwat kénten. Nah, kéné né. Nyak I Déwa matulung tekén mémé apa to sing. Ayo, ayo. Mulih kali. Pakai, pakai, pakai. Menang, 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 menang. Iya. Hyang Maha Guru. Sayuwaktine titiang punika wantah nyujungin kadi kayun Hyang Betari. Napi patut, napi nenten jagi mangda titiang prasida pinaka duta mejahang raja, mejahang Patih Madri. Wirada sungsang. Andi jani pangidih mémé tekén Ida. Antek akena patukin sisia parasama. Lamak kadi sida ngalamaken ikanang pangreh. Riwus pada manadi kanang desti. Rugaken ikanang Kediri ayam. Yan kadi asapunika Hyang Betari. Duh kapan titiang jagi purun. Duaning titiang pinaka sisia patut sutineh ring Hyang Maha Guru. Sane mangkin jantos. Titiang pacang ngaukin minakadi para sisia riki ring Ketepe Rengket, asapunika taler. Yen wantah kakat kadi pinunas titiang, ngiring, ngiring tepukang para sisia riki ring Ketepe Rengket. Taler para sisia rika ring jagat Tirah, mangda sareng akeh ngrejek jagat Kediri. Ayo, nunding bakal duwe makita. Pada antar